Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadiyatihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Wama lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Sadaqallahul azim. Yang dihormati lagi dikasihi saudara muslimin muslimat, yang dihormati lagi dikasihi sekalian ahli keluarga saya, isteri, anak-anak, cucu, dihormati lagi dikasihi ibunda, adik-beradik, kawan-kawan jauh dan dekat, khususnya pendengar-pendengar yang sudi mendengar. Mudah-mudahan kita sekaliannya berada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Pada pagi ini izinkan saya untuk saya berkongsi ilmu sekadar yang mampu tentang perkara yang berkaitan dengan kematian. Sudah menjadi keyakinan kita dalam kehidupan kita, segala yang ada permulaan tentu ada penghabisan. Yang awal mesti ada yang akhir. Tidak ada yang abadi dalam kehidupan ini. Semuanya datang, pergi, silih berganti, berubah oleh pergeseran masa, berubah oleh pertukaran waktu. Semua ini jika kita renungi kehidupan sekitar kita, sejak dari kehidupan tumbuh-tumbuhan, binatang sampai kepada kehidupan kita makhluk yang bernama manusia. Lihatlah kita manusia. Dimula kita lahir ke alam ini, lahir dari alam rahim, menjadi bayi yang merah, tidak berdaya, berangsur menjadi anak-anak, menjadi remaja dengan segala keceriaan dan kelincahannya. Dari remaja jadi dewasa, kemudian kita berangsur memasuki hari tua. Dari hari tua, seminggu, sebulan, setahun, sampailah kita kepada batas waktu. Sampailah kita kepada waktu yang digaris penamat, yang dipanggil ajal, yang disebut sebagai maut. Ini merupakan kepastian dalam kehidupan, suatu yang pasti dalam kehidupan. Kalau mahu kita merenung perubahan pada diri kita, seharusnya kita membuat renungan yang boleh menginsafkan diri kita dan menyedarkan diri kita. Bagaimana dikala remaja kita begitu lincah, dikala remaja rambut kita yang hitam, ikal mayang, lesung pipit, senyum yang indah menawan setiap orang yang melihat. Pipi masih cekang, bersih. Manakala kita memasuki hari tua, kita berubah. Bila maut datang menjemput kita, selesailah kehidupan kita. Sampailah kita hanya sekadar di situ.
Sampaikah kehidupan kita sekadar di situ? Ternyata belum. Ternyata belum. Bukan setakat bila datang kematian, selesai kehidupan kita. Tidak. Tidak selesai. Kalau kita lahir perpindahan rahim, dari perpindahan rahim ke alam dunia. Kalau kita lahir, maknanya perpindahan dari rahim ibu keluar ke alam dunia. Maka mati hakikatnya perpindahan dunia ke alam barzakh. Andai kata hidup cuma sekali, tidak ada akhirat, hanya di dunia ini sahaja, secara moralnya mungkin ada yang berkata alangkahnya tidak adilnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Kerana dalam kehidupan ini berbagai aneka ragam terjadi. Ada orang yang zalim, ada orang yang dizalimi, ada orang yang berbunuh, ada orang yang membunuh, ada yang terbunuh, ada yang kaya, ada yang miskin, ada orang yang jujur, ada orang yang menghalalkan segala cara, sehingga banyak pengadilan yang dia terlepas dari keadilan di dunia. Dari undang-undang dunia, banyak dia terlepas. Kadang ada yang menyatakan di dunia ini banyak pengadilan, tapi payah hendak mendapatkan keadilan. Sehingga begitu kata-kata setengah orangnya, kata-kata pemikirnya. Kadang ada yang menyatakan di dunia ini banyak pengadilan, tapi payah hendak mendapatkan keadilan. Andai kata kita hidup cuma sekali, tidak ada hidup selepas yang sekarang ini, yakni tidak ada hidup lagi di akhirat, tidak ada pengadilan di hari akhirat. Bagaimana nasib mereka yang lepas dari pengadilan di dunia ini? Bagaimanakah nasib mereka yang terlepas dari keadilan di dunia ini, sedangkan mereka bersalah dengan makhluk? Sedangkan sifat Allah Subhanahu wa ta'ala itu maha adil. Tentu akan terjadi orang yang menghalalkan semua cara, menzalimi sesama manusia. Jika tidak ada pengadilan di hari akhirat, pasti akan terjadi orang yang akan menghalalkan semua cara dalam kehidupannya, menzalimi sesama manusia dan berbagai lagi. Bagi mencapai tujuan, manusia sanggup lakukan segala macam cara. Halal haram tidak dipedulikan. Yang penting saya kaya. Yang penting saya ada jawatan yang tinggi dan sebagainya. Prinsip ini adalah prinsip komunis. Sanggup pijak orang di bawah asal tujuan mereka terhasil. Pijak sana, pijak sini. Matlamat menghalalkan cara. Pantas mereka tidak percaya kepada hari kiamat. Pantas orang-orang yang berideologi komunis ini kebanyakan tidak percaya pada hari pembicaraan, hari kiamat. Mereka tidak percaya kepada kehidupan sesudah mati. Jangan kita ikut ideologi komunis ini. Tujuan menghalalkan cara. Bagi mereka segala apa yang nak mereka lakukan, mereka lakukan tanpa mengikut panduan Allah Subhanahu wa ta'ala. Cara apapun mereka lakukan, karena bagi mereka asalkan tujuan itu tercapai. Karena mereka tidak percaya pada hari akhirat. Sebagai muslim yang yakin akhirat akan ada, kiamat pasti akan datang, hidup ini tidak cuma sekali, maka kalau kita zalim,
kalau kita berbuat inayah, kalau kita merugikan orang lain, mungkin kita terlepas dari pengadilan dunia. Mungkin kita terlepas dari pengadilan dunia. Tetapi ingatlah, kita tidak terlepas dari pengadilan Allah Subhanahu wa taala. Pengadilan Qadhi Rabbul Jalil, di mana akan diadili dengan seadil-adilnya. Walaupun sekecil manapun kesalahan yang kita lakukan, akan dinilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Suatu hari malaikat Jibril datang menasihati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyit, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih, wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh. Ya Muhammad, hiduplah seperti mana yang kamu mau, seperti mana yang kamu kehendaki. Tapi ingatlah, kamu akan mati. Buatlah apa yang kamu kehendaki. Sesungguhnya segala perbuatan akan dibalas nanti. Cintailah kamu kepada orang yang kamu cinta. Fa innaka mufariquhu. Fa innaka mufariquh. Sesungguhnya suatu hari kamu akan berpisah dengannya. Apa arti ini buat kita? Maknanya selepas maut datang menjemput kita, ada kehidupan sesudah itu. Inilah yang mendorong kita dalam kehidupan dunia ini tidak melakukan prinsip yang melanggar batasan. Oleh itu, bila kita bercakap soal kiamat, persoalan yang gaib, kecuali iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mempercayai tentang benda yang gaib. Bagi mereka yang tidak percaya kepada perkara yang gaib, maka mereka tidak akan percaya kepada hari akhirat. Perkara ini bukan hanya berlaku di zaman sekarang, tentang adanya manusia yang tidak percaya kepada perkara yang gaib, tentang siksaan kubur, tentang nikmat kubur, tentang kebangkitan di hari akhirat, tentang mahsyar, tentang syurga, tentang neraka. Ini perkara gaib. Bukan sekarang sahaja berlaku keraguan dan bahkan mereka yang tidak percaya kepada perkara ini. Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah pun berlaku. Apabila ada yang bercakap soal akhirat, apabila ada orang yang bercakap soal kiamat, ada yang ragu-ragu, ada yang menolak sama sekali. Bila Nabi bercakap soal akhirat, soal kiamat, ada yang ragu-ragu, tak percaya, tidak yakin. Dan ada yang menolak sama sekali. Bukan ragu lagi, dia tolak terus. Dari zaman dulu telah berlaku perkara ini. Pada satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah, menceritakan ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah, dia berkata, wahai saudara-saudaraku, nanti akan terjadinya kiamat, di mana alam ini akan binasa. Allah akan membangkitkan manusia dari kuburnya, minta dipertanggungjawabkan. Ini seruan Nabi di dalam ceramahnya. Apa reaksi penduduk Mekah? Ada yang beriman, alhamdulillah.
Tetapi ada yang tidak beriman, kaum musyrikin Quraisy. Mereka bertepuk tangan, mereka mengejek, mereka memaki Nabi. Yang paling teruk, yang paling luar biasanya, yang paling dahsyatnya, ada dua orang kafir. Namanya Ubay bin Ka'ab dan Al-As bin Wa'il. Apabila mendengar ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang hari akhirat, tentang hari kebangkitan semacam itu, mereka cepat-cepat pulang ke rumah. Mereka mengambil cangkul, mereka gali kubur yang lama, diangkatnya, mayat-mayat diangkatnya, dibawa di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa berkata mereka dua orang ini? Ya Muhammad, tulang yang sudah hancur sebegini, siapa yang mampu menghidupkan dia lagi? Engkau bercakap macam-macam ya Muhammad, tidak masuk akal. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberitahu dalam menurunkan ayat, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyil 'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin 'alim alladhi ja'ala lakum minasy syajaril akhdhari nara fa idza antum minhu tuqidun أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Allah menurunkan ayat, dan dia telah membuat perbandingan kepada kami, dan ia lupa kejadiannya lalu berkata, siapakah yang dapat menghidupkan tulang-tulang yang hancur ini? Mereka membuat perbandingan kepada kami, kata Allah. Mengambil tulang, lalu mengatakan, siapakah yang akan menghidupkan tulang-tulang ini? Allah menjawab, katakanlah, yang menghidupkan tulang-tulang itu adalah penciptanya yang mula menjadikan tulang itu. Dan ia maha mengetahui akan segala makhluk. Tuhan yang telah menjadikan api dari pohon-pohon yang hijau basah untuk kegunaan kamu, maka kamu pun selalu menyalakan api dari pohon-pohon itu. Tidakkah Tuhan telah menciptakan langit dan bumi, berkuasa menciptakan semula manusia, sebagaimana ia menciptakan mereka dahulu? Ya, dia diakui dan dipercayai berkuasa. Dan dialah pencipta yang tidak ada bandingan lagi, yang maha mengetahui. Tuhan yang mencipta kita awal dahulu, kemudian kita dimatikan. Adakah Tuhan itu tidak mampu untuk menghidupkan kita kembali? Ya, kita akui dia berkuasa. Sesungguhnya kekuasaannya apabila ia mengkehendaki sesuatu, hanyalah ia berfirman dengan benda itu, an yaqula lahu kun fayakun, jadilah engkau maka jadilah ia. Maha suci Allah, Tuhan yang memiliki segala sesuatu, dan kepadanya lah kamu semua akan dikembalikan. Yang paling malang lagi, yang masih ragu-ragu, di akhirat itu adakah atau tiada? Masih ragu-ragu. Yang tadi tak percaya terus. Yang ni masih ragu-ragu, 50-50. Adakah atau tidak terumak ambing antara harapan serta putus asa? Antara
harapan serta putus asa, antara kenyataan dengan khayalan. Yang menjadikan mereka hanya memikirkan urusan sebelum mati. Yang menjadikan mereka yang berpikir seperti ini hanya memikirkan urusan sebelum mati, bukan memikirnya urusan sesudah mati. Yang mereka fikirkan urusan perut, pergi pagi pulang malam, perah keringat, membanting tulang. Cuma soal makan, soal minum, soal pakaian, soal kenderaan, soal rumah tangga, soal anak, soal istri. Hanya itu persoalan difikirkan setiap hari. Bukannya tidak boleh, memang tanggungjawab kita. Tetapi hanya itu yang difikirkan, sehingga mengabaikan tanggungjawab mereka terhadap kewajipan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dicurahkan segala kemampuan tenaga, fikiran, memikirkan tentang mencari keduniaan untuk dihabiskan sehingga dia dipanggil pulang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seluruh keringat mereka, seluruh pemikiran mereka, mereka curahkan, mereka fikirkan, dihabiskan pemikiran mereka untuk mencari keduniaan, dihabiskan sebegitu sehingga dipanggil pulang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang sampai kurang tidur, mencari keduniaan, sampai kurang lihat, berjalan ke sana ke sini, berjalan ke tempat yang jauh, kadang-kadang sampai stres, macam-macam yang datang mengganggu mereka. Karena apa? Karena mencari keduniaan. Mereka yakin mereka boleh dapat kekayaan yang melimpah ruah. Ya, mereka mencari kekayaan dan mereka dapat. Allah beri. Karena Allah itu, Dia Maha Pemurah. Sifat pemurah Allah ini diberikan kepada semua makhluk. Islam, tidak Islam, Ar-Rahman ini diberikan pada semua makhluk. Islam, tak Islam, semua dia bagi. Sifat Rahman Allah, pemurah Allah. Siapa usaha, dia dapat. Man jadda wajada, siapa usaha, dia dapat. Tetapi sifat Ar-Rahim Allah hanya diberi kepada orang-orang yang beriman. Sifat penyayang Allah, sifat kasih Allah hanya diberi kepada orang-orang yang beriman. Orang yang mencari keduniaan semata-mata tanpa memikirkan soal akhirat, tanpa memikirkan soal tujuan kehidupan yang Allah ciptakan mereka, mereka dapat kedudukan yang mereka hendak. Mereka mendapat kekayaan yang melimpah ruah. Mereka mendapat kedudukan yang tinggi. Mungkin nama mereka dikenali di timur, utara, barat. Tetapi betapa kecewanya mereka bila datangnya ajal menjemput mereka. Mereka mati meninggalkan harta yang banyak. Kadang nama yang masyhur, mereka yang disebut, jasa mereka disebut, jasa mereka dikenang. Surah khabar kadang-kadang menyiarkan jasa-jasa mereka. Kadang-kadang nama mereka dikenang 2 hingga 3 tahun selepas kematian mereka. Tetapi dalam pada itu, apabila mereka meninggalkan kewajipan kepada Allah, mereka merintih di dalam kubur. Mereka mengeluh, menderita, karena roh mereka telah dicampak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke tempat yang kotor. Penyesalan yang sudah tidak ada gunanya lagi. Oleh karena itu, kehidupan di akhirat ini bukanlah dongeng dan tahyul.
Kehidupan di dunia ini bukan khurafat dan khayalan. Kehidupan akhirat, hari kiamat adalah kebenaran dan kepastian. Kehidupan akhirat bukan perkara dongeng, bukan perkara tahayul, bukan khurafat dan khayalan, tetapi kehidupan akhirat adalah kebenaran dan kepastian. Allah berfirman dalam suratul Hajj, wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'asu man fil qubur. Sesungguhnya saat kematian itu akan datang. Tidak ragu-ragu lagi dia akan datang. Kematian itu. Wa anna Allah yab'asu man fil qubur. Dan sesungguhnya Allah akan membangkitkan mereka di dalam kubur. Kalau kita sudah yakin kiamat suatu yang sudah pasti adanya, akhirat suatu yang sudah pasti adanya, dari mana kesadaran kiamat itu bermula? Tentu kesadaran itu datang daripada kita sendiri, bukan datang dari orang lain. Cuba kita perhati proses kejadian hidup ini sampai ke masa datangnya kiamat. Kita makhluk yang Allah cipta secantik makhluk. Kita manusia Allah cipta secantik-cantik makhluk. Kalau tidak percaya, cuba pergi ke zoo. Segala macam makhluk ada. Segala macam binatang ada. Bandingkan binatang-binatang yang ada di zoo itu dengan kita. Mana yang lebih baik? Mana yang lebih elok? Mana yang lebih cantik? Dari segala makhluk Allah yang dia ciptakan, Allah sebut manusia itulah fi ahsani taqwim, sebaik-baik kejadian. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami menciptakan manusia itu sebaik-baik ciptaan. Akan tetapi, walaupun sebaik-baik penciptaan, summa radatnahu asfalas safilin, tapi kamu akan juga dikembalikan asfalas safilin, serendah-rendah tempat kejadian, ke tempat serendah-rendah tempat hukuman nanti. Kejadiannya baik, sebaik-baik kejadian, tapi bila dia melakukan kejahatan, dia jatuh serendah-rendah tarafnya. Diciptakan kita serba sempurna fizikal kita, sampai kemampuan berfikir. Fizikal yang sempurna, diberi 2 kaki berjalan, 2 tangan untuk bekerja, 2 mata di depan. Manusia terdiri dari 2 unsur utama, jasmani dan roh. Yang kita lihat sekarang jasad kita, dari zat makanan yang dimakan oleh ibu kita, dimakan oleh ibu dan ayah kita, hasil daripada hubungan perkahwinan ibu dan ayah kita, maka terjadilah kita dengan izin Allah. Yang asalnya permulaan itu jasad, yang asal permulaan manusia itu, Adam itu daripada tanah. Kemudian daripada perkahwinan ayah dan ibu kita, maka dengan izin Allah terjadilah kita. Kita dilahirkan bayi, jadi dewasa, meningkat hari tua. Yang meningkat itu jasmani kita. Jasmani kita berubah dari masa ke semasa. Makin hari makin tua, makin uzur. Yang membuat jasmani ini bergerak disebabkan adanya roh di dalam. Sebab itu jasmani kita boleh bergerak. Tangan kita boleh bergerak, mulut boleh bercakap, mata boleh melihat.
hidung boleh bernafas, mulut boleh bercakap, kaki boleh berjalan, sebab ada ruh di dalam jasmani kita. Ini menyebabkan seseorang itu hidup, sebab ada ruh. Sebab itu manusia itu boleh hidup. Ruh dan jasad ada. Maknanya ada dalam diri manusia itu. Ini menyebabkan seseorang itu boleh hidup. Tanpa ruh di dalam diri kita, tapi jika ruh tidak ada dalam diri kita, maka jasad kita tidak mampu melakukan apa-apa. Tapi apabila ruh tadi telah keluar dari tubuh badan, Allah ambil ruh, jasad kita tidak mampu untuk melakukan apa-apa. Dia tidak lagi mampu bergerak. Lihat orang mati, ruhnya sudah tiada. Matanya ada, kadang matanya masih lagi terbuka, tapi dia tidak dapat melihat. Bila jasad ditinggalkan oleh roh, dia tidak berdaya untuk berbuat apa-apa. Semuanya dilakukan oleh orang lain. Sebab itulah dua benda ini amat perlu. Jasmani serta roh. Jasmani ini kita isi dengan makanan, dengan minuman, tidur, pakaian. Roh kita isi rohani kita. Kita isi dengan ilmu. Kita isi dengan perkara-perkara yang baik, makanan rohani. Rohani pun dia perlu pada makanan. Ruh kita pun perlu pada makanan, iaitu makanan yang berkaitan dengan perkara-perkara yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yakin kepada Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu makanan ruh. Kalau makanan jasad ni nasi dan macam-macam lagi. Perlu, dua-dua ini perlu. Muslimin, muslimat rahmati Allah sekalian. Apabila saat sampai ajal berpisah ruh dengan jasad. Apabila sampai saatnya berpisahlah ruh dengan jasad. Itulah yang dinamakan maut. Maut bermakna berpisah jasad dengan ruh. Karena itu dalam Islam kita dianjurkan supaya banyak mengingati mati. Bagaimana cara mengingati mati? Pertama, kita kena fikir, mengingat bahawa mati itu pasti. Innal mauta haqq. Sesungguhnya mati itu benar. Banyak ziarah orang sakit. Ingat mati ini antaranya kita banyak ziarah orang sakit. Dan pahala menziarahi orang sakit lebih afdal dari sembahyang sunat 1000 rakaat. Sembahyang sunat 1000 rakaat. Dan lagu mana bila kita melihat orang sakit boleh mengingatkan kita mati? Boleh. Bila kita ziarah orang sakit, bagaimana boleh mengingatkan kita kepada orang mati? Kita menimbulkan kesedaran bahawa kawan yang kita ziarah ini tidak sihat. Dulu dia sihat, bermain dengan aku, bekerja dengan aku sekali, bermain bola dengan aku sekali, berjalan ke sana ke sini dengan aku sekali, selalu bersama aku. Sekarang terbaring, tidak terdaya. Kita ingatlah hati sambil kita tengok orang sakit tu. Hilang kemampuan, tidak berdaya untuk bangkit, untuk nak bangun, kadang-kadang tak berdaya. Hanya mampu bercakap sambil tidur. Hilang keceriaannya. Alhamdulillah kalau sembuh. Alhamdulillah kalau sembuh, mudah-mudahan dia sembuh.
Tapi kalau dia ajal, macam mana? Kita fikir tu. Kalau dia semua, alhamdulillah. Kalau dia mati, macam manalah keadaan dia nanti. Kita terfikir itu. Sekarang giliran dia. Satu hari mungkin giliran aku pula nak jadi seperti dia. Maka akan timbul kesedaran ketika kita ziarah nanti. Sampai kita berdoa kepadanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri dia kesembuhan. Kemudian yang kedua, cara nak mengingati mati ini ialah ziarah kubur. Ziarah kubur pun ada adabnya. Masuk kawasan kubur, beri salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Wa inna insyaallah lahiqun. Assalamualaikum wahai ahli kubur, insyaallah kami juga akan mengikuti kamu pada suatu hari nanti. Kami juga akan menjadi seperti kamu, akan mengikut kamu suatu hari nanti. Assalamualaikum. Kita bagi assalamualaikum, tak apa dah. Assalamualaikum ya ahlul kubur. Menziarahi jenazah. Satu lagi. Timbul kesedaran. Orang yang mengingati mati bukan menjadi orang itu lemah dalam kehidupan. Jangan kita silap faham. Apabila kita ingat mati, makna kita lemah dalam kehidupan. Kita putus asa, hilang semangat. Itu bukan. Salah. Bukan itu tujuan kita ziarah orang sakit, ziarah orang mati. Maknanya kita hilang semangat untuk hidup. Salah. Kita mesti pandang positif. Supaya kita sedar, manusia itu sedar. Hidup ini cuma sebentar. Oleh itu seluruh kehidupannya perlu digunakan untuk sebaik-baiknya. Melakukan kehidupan sebanyak-banyaknya. Tidak lalai, tidak bermain-main dengan kehidupan. Kerana maut kalau datang, dia tidak bermain-main. Dia datang tidak bermain-main. Dia datang, betul-betul dia datang. Itu maknanya kita ambil benda yang positif. Menambahkan semangat kita untuk bekerja, untuk mencari pahala. Bukan maknanya kita bila ziarah orang mati kita lemah untuk kehidupan. Salah. Seorang penyair bernama Syauqi menyebut, bersiaplah dirimu dengan takwa. Kerana kamu tidak tahu apabila malam datang, masih hidup atau tidak pada pagi besok. Bersiaplah diri kamu dengan takwa. Ketika mana kamu waktu hendak tidur, kamu tidak pasti sama ada besok kau bangun masih hidup atau tidak. Tidak ada jaminan. Berapa banyak orang mati bukan kerana sakit. Kadang terjatuh mati. Sebab mati boleh bermacam-macam. Tetapi mati itu satu saja. Tapi cara mati itu macam-macam. Ada yang sakit, ada yang jatuh motor, ada yang tidur mati, ada yang duduk bersembang mati, ada yang semayang mati, ada yang baca Quran mati, ada yang sedang makan mati. Macam-macam cara mati. Tapi mati itu satu saja. Mati itu satu saja. Tapi cara kematian itu bermacam-macam. Sebab mati boleh bermacam-macam, tapi mati itu satu saja. Ibarat pokok kelapa. Yang muda pun jatuh, bukan nanti yang tua. Mati dia datang mengambilnya, jangan salah. Jangan kita sangka bahawa yang tua saja yang mati. Yang akan mati. Sebab mati ini adalah rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Perlu kita bersiap sedia dengan amalan untuk menghadapi kematian yang kita tidak tahu bilanya, tapi pasti akan datang.
pasti akan datang. Allah berfirman, "Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum." Katakanlah kematian yang kamu cuba nak lari daripadanya itu sentiasa mengejar kamu. Datangnya kita tidak harapkan, tetapi sekali dia datang tidak mampu kita lari. Kenapa orang takut mati? Kenapa kita takut mati? Semua manusia takut mati. Semua kita. Karena kita tahu kehidupan sudah mati. Kita tahu alam yang gelap di alam kubur yang membuatkan kita takut, bimbang, jadi takut. Semua manusia pulang, kita dikuburkan dalam tanah seperti mana yang kita lihat. Kita pergi waktu perkuburan keluarga kita atau sahabat andai kita lihat dalam kubur itu, menggerunkan kita. Yang kedua, bayangan-bayangan dosa yang dilakukan oleh kita di dunia ini. Dia bimbang, dia takut jika kematian itu, karena dia akan dibicarakan di hadapan Allah Subhanahu. Dia akan disoal oleh malaikat dalam kubur nanti. Sebab itu manusia takut mati. Tapi bagi orang-orang yang beriman, yang taat kepada Allah, bila dia datang waktunya kematian ajalnya, dia tidak akan rasa takut kematian itu. Bahkan dia rasa gembira karena dia akan bertemu dengan penciptanya yang dirindunya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia ingin bertemu dengan Tuhan yang menciptanya. Orang yang beriman kepada Allah tidakkah mahu melihat Tuhan yang mencipta kita? Apakah tidak ada dalam benak hati kita hendak melihat Tuhan yang mencipta kita? Karena bagi orang yang beriman, dia ada satu nikmat dalam syurga nanti, iaitu ia dapat melihat wajah Allah Subhanahu wa ta'ala dalam syurga. Orang yang berdosa, orang kafir tidak dapat. Itu nikmat yang paling besar. Melihat Tuhan Allah Subhanahu, melihat Tuhan itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Selama ini kita beribadah kepada Allah tanpa melihat Tuhan. Kita yakin adanya Allah Subhanahu wa ta'ala dengan penuh keyakinan. Kita yakin kepada Allah akan kekuasaannya. Kita bersyukur kepada Allah di atas apa yang diberikan kepada kita. Tapi kita tidak dapat melihatnya. Dia memberi kepada kita segala nikmat, anak, isteri dan sebagainya. Adakah kita tidak mahu melihat dirinya? Kalau di dunia ini pun, kalau orang beri kepada kita habuan atau hadiah, kalau seseorang memberi kepada kita hadiah, bukan banyak pun, RM1,000, RM5,000, setiap bulan bagi RM5,000, pasti kita ingin bertemu dengannya. Kadang-kadang ada orang kirim duit kepada kita sebulan RM2,000, RM5,000. Setiap bulan. Tak pernah tengok. Ada seorang yang dermawan bagi kepada kita contoh. Tapi dalam benak hati kita mengatakan, aku ingin berjumpa dengannya. Aku ingin mengucapkan terima kasih kepadanya. Kerana dia telah memberi kepada aku wang setiap bulan. Apalagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang beri kita segala nikmat. Memberi kita segala anggota tubuh badan kita yang sihat. Mata, telinga. Memberi kita segala nikmat.
anak pinak, memberi kepada kita segala macam-macam nikmat, suami, kata tubuh badan, nikmat Islam dan nikmat iman, makan rezeki Allah yang berbagai-bagai di dunia ini. Ya Allah berikan kepada kita kehidupan. Apakah kita tidak mahu melihatnya? Sedangkan di dunia ini orang baik buat baik pada kita, kita nak tengok. Apatah lagi Tuhan yang maha pemurah lagi maha penyayang, kita tidak mahu melihatnya. Jadi syarat untuk melihatnya ialah kita berbuat baik, melakukan segala ketaatan kepada Allah. Maka di sana kita akan dapat melihat Allah Subhanahu wa taala di dalam surga nanti. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemungkinan bayangan dosa yang dilakukan di dunia ini, manusia itu takut pada kematian. Tapi ke mana dia hendak lari? Aina matakunu yudrikumul maut. Walau kuntum fi burujim musyayyadah. Kemanapun kamu nak lari, maut itu sentiasa datang kepada kamu. Walau kuntum fi burujim musyayyadah. Walaupun kamu duduk dalam tembok yang tak dapat, tembok yang kukuh yang tak dapat dimasuki oleh manusia. Kerana takut nak mati itu buat satu tembok yang kukuh supaya malaikat tak ambil nyawa dia. Tetap mati. Allah sebut dalam Quran. Kemudian kematian ini terbagi kepada dua. Husnul khatimah, su'ul khatimah. Mati yang baik pengakhirannya, mati yang tidak baik pengakhirannya. Mati yang baik, dia redha kepada Allah. Dia mampu berzikir kepada Allah. Dia mampu baca Quran kalau dia ada kemampuan. Mampu dia memberi nak buat berwasiat lagi kepada anak isterinya. Mampu senyum. Mukanya cerah. Malaikat datang mengambilnya, rohnya. Baik perlahan-lahan. Ambil dengan cara yang tak kasar. Sungguh pun demikian, sakitnya masih terasa. Sakitnya masih terasa. Tapi lembut dah lah tu. Sakitnya masih juga terasa. Bukan kata tak sakit langsung. Tidak. Rasulullah SAW dikala baginda hendak diambil nyawa, dia juga berdoa. Nabi sendiri pun berdoa. Ya Rabb, mudahkanlah saya di dalam menghadapi sakratul maut ini. Nabi minta doa, Ya Allah, Ya Rabb, permudahkanlah aku di dalam menghadapi sakratul maut ini. Beliau juga berkata, ini Rasul juga berkata, sakit sakratul maut lebih sakit daripada 70 tikaman pedang. Sakit. Rasulullah SAW pun ketika mana nak malaikat ambil itu dalam keadaan yang lembut lah. Sehingga kan malaikat Jibril yang ada bersama ketika mana malaikat Israel nak mengambil nyawa Rasulullah, Jibril ada di samping Rasulullah. Tapi Nabi Rasulullah melihat malaikat Jibril berpaling mukanya ke arah lain ketika mana malaikat Israel nak mengambil nyawa. Lalu Nabi Muhammad SAW mengatakan, wahai Jibril, kenapa engkau tidak melihat aku? Adakah kau tidak suka kepada aku? Lalu malaikat Jibril mengatakan, aku tidak sanggup melihat kamu ya Rasulullah ketika mana nyawa kamu
nak diambil, ya Allah. Aku tidak sanggup untuk melihat kamu, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ketika mana nyawa kamu nak dicabut oleh malaikat Israel nanti. Dan malaikat Israel mengatakan, ya Muhammad, aku mengambil nyawa kamu ini dalam keadaan yang selembut-lembut dah. Yang paling lembut, yang paling ringan. Seringan-ringannya, karena engkau kekasih Allah. Paling ringan. Tak ada yang lebih ringan dah. Paling mudah, paling ringan. Tapi malaikat Jibril berpaling muka. Tidak sampai hati melihat. Sebab Jibril dengan Muhammad ni dua orang ibarat dua sahabat. Sering berjumpa. Menyampaikan wahyu. Menurunkan Al-Quran, wahyu Al-Quran. Tadarus Quran dalam bulan Ramadan. Kalau tak jumpa Jibril dalam masa seminggu ni, Rasulullah rasa macam sunyi. Baiknya mereka. Jibril tidak gamak tengok. Dan dikatakan tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berada dalam bejana air, dalam bejana tu ada air, bergerak sikit tangannya, bergerak sikit. Ketika nyawa diambil, nyawa dicabut tu, tangan dia bergerak sikit. Gerak sikit. Ringan ambil tu, ringan. Ketika roh keluar dari jasad, mata memandang manusia itu, mata memandang rohnya. Mengikut rohnya yang dibawa oleh malaikat. Hati, mata memandang, terbuka. Betul ramai tu, kalau orang yang pandai tu, kita pun tutup mata urut, mata tutup balik. Sebab mata tadi memandang, roh dia pergi. Yang kedua ialah kumpulan yang su'ul khatimah. Pengakhiran yang tidak baik. Ruhnya diambil dengan kasar. Mati dengan cara yang tidak terpuji. Kadang mati ketika memegang botol arak. Mati ketika sedang bermain judi. Mati ketika dia berzina dengan perempuan. Wal'ayazubillah. Dan bermacam-macam lagi. Ruhnya dia akan dicabut dalam keadaan yang kasar. Kalau orang tua-tua dulu, dia kata macam buat tikar tu, duri tikar tu cara sonsang. Daun apa yang buat tikar tu diambil cara sonsang duri tadi. Sakit. Ini suatu yang pasti. Malaikat datang menjemput, mengambil nyawa. Bila roh dicabut dari badan, tinggallah badan kita. Ditangisi oleh semua yang kita tinggalkan. Kata Nabi kepada anaknya Fatimah. Nabi ketika mana nak diwafatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ketika sampai ajalnya, datang seorang, ketika itu Nabi uzur dah. Datang seorang lelaki ketuk pintu, bagi salam. Lalu Fatimah pun buka pintu, anaknya. Lepas itu dia bertanya, ada Rasulullah, ada Nabi Muhammad, boleh saya berjumpa dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fatimah mengatakan bahawa ayah saya sakit. Dia tak dapat nak berjumpa dengan sesiapa sebab uzur.
Kemudian percakapan itu didengar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil Fatimah. Wahai Fatimah, jemput dia masuk. Jemputlah dia masuk. Kamu tahukah siapa yang datang itu? Sesungguhnya dia itulah makhluk yang hatibul lazat, yang menghancurkan seluruh kelazatan kita. Benda yang lazat-lazat ni habis, tak ada dah. Wa qati'us syahwat, yang memutuskan segala seluruh benda yang kita cinta. Kamu nak tahu yang nak mai itu adalah benda yang menghancurkan segala kelazatan yang kita ada sebelum ini. Yang nak memutuskan segala perkara yang kita cinta selama ini. Dia nak hilangkan semua itu. Itulah makhluknya, malaikat. Mana dia malaikat yang datang ini bukan orang lain, malaikat. Makna dia nyawa ayahanda ni tak lama dah. Malaikat datang nak ambil dah. Tidak ada lagi kelazatan dan sebagainya. Selepas ini tidak lagi perhubungan. Mana dia perhubungan memutuskan kita dengan antara kita, memutuskan hubungan antara kita. Inilah makhluknya. Apabila jasad ditinggalkan oleh roh, semua orang akan menangis. Diurus jasad kita, dimandikan sebagaimana yang diajar oleh Islam, dikafankan dengan kain putih 3 helai. Itulah yang dibawa kembali ke tempat asal kita. Mana pakaian mahal, mana kain sutra, mana jam tangan, tidak ada yang mengikuti kita. Hanya 3 lembar kain. Selepas dimandikan, disemahyangkan dengan 4 takbir, diiringi dengan doa, lalu sampai ke acara pemakaman, pengkebumian. Tinggal permukaan bumi. Kita tinggal permukaan bumi, kita duduk di dalam bumi. Selamat tinggal alam dan seluruh isinya. Saya akan kembali ke tempat yang asal, yang saya datang untuk dipertanggungjawabkan oleh seluruh perbuatan saya. Selamat tinggal bumi. Saya akan pergi ke tempat asal saya, yang untuk dipertanggungjawabkan apa yang saya buat selama ini. Kita akan dibaringkan di tempat istirahat yang terakhir. Kita akan dibaringkan di keranda, di kubur, di liang lahat, tempat istirahat yang terakhir sebelum datangnya hari kiamat. Padahal dulu jika kita mau istirahat, di mana kita pergi istirahat? Kadang-kadang ke tempat yang selesa. Kubur istirahat. Luas mana kubur? Sempit. Nak masuk 2 orang pun tak boleh. Itu tempat istirahat kita yang terakhir. Padahal dulu di dunia bagi orang-orang yang tertentu, kalau mereka nak rehat, mereka pergi ke Paris, ke pantai, serta lain-lain tempat. Sekarang tempat rehat kecil, yang hanya gumpalan tanah yang akan menjadi bantal. Muka dihadapkan ke arah kiblat, ditutup liang lahat, ditutup dengan tanah yang mengkebumikan kita, kawan-kawan kita. Jenazah kita dikebumikan oleh kawan-kawan kita
Disoal oleh malaikat. Jika jawapannya betul, kata malaikat, tidurlah kamu seperti tidurnya pengantin. Muslimin muslimat dan rahmati Allah sekalian. Begitulah kehidupan kita. Daripada awal kejadian kita sehingga akhirnya, itulah diri kita manusia. Walaupun siapa dia, walaupun apa bangsanya, apa tarafnya, apa kedudukannya, apa jawatannya, itulah semacam saja, sama saja perjalanan hidup kita dari awal hingga akhir. Maka sementara kita masih ada lagi peluang, Allah beri peluang untuk kehidupan ini, marilah sama-sama kita insaf. Termasuk diri saya yang bercakap lebih-lebih lagi. Karena yang bercakap ini kadang-kadang lebih lagi tanggungjawabnya. Karena cakap tapi tak buat. Allah marah. Allah tak suka. Yaqulu ma la taf'al, kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Dalam surah Shaf Allah sebut amat besar kebencian Allah kepada orang yang bercakap tapi dia tak buat. Allahu Akbar. Saya sendiri pun termasuk bimbang dan kadang-kadang pun terbuat. Tapi cepat-cepat minta ampun kepada Allah, minta ampun kepada Allah. Sebab kita manusia lemah. Sebab itulah, bukan saya nak mengajar, sama-sama nak muhasabah diri saya dan diri kita semua. Sementara kita masih ada umur kita yang berbaki ini, marilah kita bersama beribadah kepada Allah, taat kepada Allah, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Samping kita melakukan kerja harian kita, dan jadikanlah kerja harian kita itu sebagai ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah segala apa yang kita lakukan itu akan menjadi bekal pahala kita, menjadi bekal pahala untuk hari akhirat kita. Mudah-mudahan segala apa yang saya sampaikan ini memberi kebaikan pada diri saya, kepada sidang pendengar yang sudi mendengar. Hanya sekadar itu dapat saya sampaikan. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang tidak baik, yang lemah, yang silap itu daripada diri saya yang lemah, yang fakir ilmu. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.